Zintloni ke lesiyenzayo singamadoda, iyathethisa kunjalo nje. Uyabona le ubomi umntu mfondini, umedem umlindile angakhawulezi ukhuluma. Tyhini! Hey, kaluleka itikane lizawutyhoboza ecingweni. Hayi, ube uphola. Ukhulula uqoma ndiza kusebenza nantsika. Uthi chu ungangxami ngoba okwakungxama seyiqonda umntu ongumama texo angagquduza. Iinodle zazawuza nazo zezi zaseChina zifike zibaba kamandi. Hayi, sokungxama coselela sowukhulula uphinde umcoselele sowumenza. Hayi mani, ifuna uqalwa yonke into le. Ye bethunana, tyhini, khawuba nombono kanorhawuzana seyikhawulise khulula texo. Yho yho yho.